Asta el aha pasado no savia lo ke es esto, ke es komo un ananas abasho i un indiano arriva. Esto se avre. Aki, i supe ke aki se metia agua rozada. En inglez se dize rose water. Yo pensava ke se metia a las manos de la djente ke venian musafires, ama supe ke no es esto. La agua rozada se uzava para kuando se eskapava Shabat por las orasiones de Havdala. I al lugar de uzar espesias, se dava agua rozada a las manos de la famiya kuando se eskapava Shabat. Esto.